Iarangkoba check ka·gen. Iarang dongjaode chadre maigenok. Ne, agansoengjokgen. Da·o ia somoirangni gisepo na·simang an·tangtangni lekkarangko tik ka·bo, tik ka·e ra·bo, ong·jaode na·simangni garirangkode chingade seize ka·gen. Da aro mingsa nike na·song da·ororo internet-o nikenga, Facebook-o nikenga, bang·bata somoi nikenga. Turao ge·40-rangna kingking gari, bike-na, scooty-na gimikko rim·jok. Rim·anganide ere cha·ugiparang rim·enga. Cha·ugiparangko rim·enga. Da·ode, cha·ugiparangko rim·a, saoba cha·ue ra·baenga, saoba palatenga. Ia cha·uako rasokgipaba apsan doskon daka, cha·ugipani dakaia. Ma·sibone? Na·a chanchinaba donga, angade cha·uja. Indiba cha·ugipa mandeni ra·bae palako na·a ra·ode na·aba cha·ugipa ga·aka. Unigimin, jensalo na·a maiba garirangko ra·enga ong·ode, saniba garirangko ra·enga ong·ode, lekkarangko check ka·bo, lekkarangko nie ra·bo, lekkarang tik ong·osa ra·bo, lekkarang tik ong·jaode, tik ka·bo, tik ka·emana, nangona jakona man·a ong·ode, sale deed-rang man·a ong·ode, na·a district tango, bano register ka·na ine, register ka·e ra·bo. Ma·singamo, unigimin iako clear ka·e ra·bo da·onin, agan samsaksoengjok, na·songna mikrakataniko on·soengjok. Da·o knalo ambino sotnio, chinga garirang check ka·e ia gimikko man·ode, aganengjok, rim·aigenok. Ne? Unigiminsa, minggni mongsongbate gari lekkarangni bidingo, aro registration-ni bidingo, aro jensalo gipin mandeoniko gari ra·a, sale deed-rangko tik ong·e ra·china, sale deed dongjaode, chingade cha·ugipani chanchiaigen, aro cha·ugipanin chingade chanaba chanaigen. Da·o Turao bang·bata nigen ramram manderangsa jail-o chipnabako man·enga. Mainigimin, saniba cha·ue ra·bagipako ra·soa bisongde, ma·sija, skatang ma·sija emna bisongde ra·jok, mamung sale deed-ba dongja, mamung tangka on·grikani, se jotgrikaniba dongja, bikpil bisongsa cha·ugipani palo bisongsa rim·a·chaengjok. Jail-o dongengjok. Mijangba angni ripeng, ka·tengesa angni jonggipa, angni gritangde da·ona kingking jail-oni watkuja ine agania. Angaba chol dongjan dakgiparangode. Chakatna angni gritang ong·oba, angni jonggipa ong·oba, angaba mamung chol dongja. Iarangni bidingode. Unigimin darangkoba dakchakna man·ja. Niamsan an·chingko dakchakna man·gen, niamsan jokatna man·gen. Niam gita daka ong·ode, darangba kanaba man·jawa, niam gita na·simang lekka donga ong·ode, indiba niamko ja·rikjaode, darangkon kaani ong·aigen. Unigimin, saniba gari dam nom·e palana ra·ainabe, dam nom·e paloba ra·na man·gen, indiba garirangko check ka·bo, gari nama namjama condition-rangko nibo, gari condition-rangko, aro gari lekkarang tik ong·a ong·jama niemana, ra·emana, an·tangtangni bimungo segate ra·bo. Ripengrang, da·ode an·ching sakantian saksa police-ni name agane talate an·chingna on·anirangko knatime ra·na gita man·aha. Uni gimin je mandean gari second hand-rangko ra·engachim namenba simsake lekkarangko name check ka·e ra·na gita nangenga. Ong·jaode an·tangtan jatno namjanaba donga. Maina da·ode duplicate lekkarangko tarieming palgiparangba bang·aia. Uni gimin ripengrang, da·alni video-de iasaan. Aro anga na·simo mingsa mol·molna sikenga. Na·a gital mande ong·genchim ong·ode video-ko like ka·eming aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Jedakode angni gital gital video upload ka·to man·sona gita. Sakantikon mitela.